ʻere tauiraʻa taʻata noa. Te taʻata e haere mai i muri iāna, noa atu e ʻo vai, hopoiʻa tei aha terā tāna e faʻaineine ra i te amo e. Terā mai te oraraʻa poritita 11 hepetoma i mua ia Bruno Sandras nō te faʻaineineraʻa i te māʻitiraʻa o te peretiteni ʻāpī o te ʻāmuitahiraʻa o te Nūnaʻa Māʻohi, i muri aʻe tō Gaston Flosse faʻaotiraʻa e vaiiho i teie tiʻaraʻa. ʻUa haere mā, Gaston Flosse, tā tātou ia manihini e fāriʻi roa mai i roto i tā tātou veʻa Tahiti. Mai Papeʻete, i te ahupoʻa tātou i muri aʻe i te mau haʻamaitaʻiraʻa o te ʻāvariraʻahia o te uāhu i teie pāpeʻepeʻe nei, 493 mirioni te tāpura faufaʻa. Hui mana o te fenua, tō te ʻoire e tō te hau farāni, tē tiʻa atu nō teie ʻōroʻa. E i te ʻāpoʻoraʻa rahi, te tahi atu ā ʻōroʻa faʻafetiʻa e haʻamāuruuru ai te mau piahi, maitaʻi roa aʻe i te matahiti nei i roto i te parau tūʻite baccalauréat, mā te mau atoʻa ra i te mau nota maitaʻi i te fenua nei, 219 rahiraʻa o rātou tei faʻafetiʻahia. Terā mai, ʻutuāfare māʻohi, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana piti nei, ʻiritiraʻa i tā tātou mau parau ʻāpī, e hiʻo mai na tātou i te oraraʻa poritita o tō tātou nei fenua, teie taiʻo o te 28 nō tetepa, e tupu atu ai te māʻitiraʻa o te peretiteni, nāna e arataʻi i teie nei pupu o te ʻāmuitahiraʻa o te Nūnaʻa Māʻohi, i muri aʻe tō Gaston Flosse faʻataeraʻa i tāna rata, e tē vaiiho nei ʻoia i teie nei tiʻaraʻa i te 9 nō Tiureira, ʻa i roto hoʻi i te manaʻonaʻoraʻa tīaʻi noa atu ai, ʻia tupu te huru o teie māʻitiraʻa e faʻaineinehia atu e te peretiteni arataʻi ra nō teie taime nei, ʻoia hoʻi ia Bruno Sandras. Haʻapāpūraʻa huru atu, faʻaineinehia mai Tauhiti Tauniua Musan. ʻAita tātou i tūraʻi, nāʻu iho i faʻaoti, e 93 matahiti tōʻu, ʻaita vau i ʻite e aha te taime ʻōna e parau ai, e vieux, ʻua oti tō ʻoe tau, faʻatea mai. E, ʻua ineine vau. I te 9 nō Tiurai, ʻua faʻatae na ʻo Gaston Flosse i te hōʻē rata ia Bruno Sandras. Rata e faʻaʻite ra tē vaiiho nei ʻoia i tōna tiʻaraʻa peretiteni nō te pupu ʻāmuitahiraʻa o te Nūnaʻa Māʻohi. ʻO tāna i haʻapāpū roa i mua i te mau pāpaʻi veʻa tāna i tītau i teie mahana. Tōna auraʻa, mai teie atu, nā te mono peretiteni mātāmua Bruno Sandras e amo mai te tiʻaraʻa tae atu i te 28 nō tetepa, taiʻo mahana tei tāpeʻahia nō te rururaʻa mero hope, e nō te māʻitiraʻa i te hōʻē peretiteni ʻāpī. Nō te faʻatere i teie pupu, e nō te faʻatere mai, muri mai i tāna faʻatereraʻa, fātata e 70 matahiti i teie nei. Terā te mea ïa e moʻehia. E ʻere tauiraʻa taʻata noa. Te taʻata e haere mai i muri iāna, noa atu e ʻo vai, hopoiʻa tei aha terā tāna e faʻaineine ra i te amo e. Nō Bruno Sandras te mea faufaʻa roa aʻe, ʻeiaha te ʻāmahamaha ʻia tupu i muri mai i te māʻitiraʻa o te peretiteni ʻāpī. ʻEiaha mātou i ʻāmahamaha. E mai te mea ʻia oti te rururaʻa ʻāmui, tē vai ra te fiʻiraʻa i roto i te tahi e te tahi, ʻaita ïa vau i manuia i roto i te hopoiʻa, i te faʻaineine maitaʻiraʻa i te rururaʻa ʻāmui. I te matahiti 1965 tō Gaston Flosse māʻitiraʻahia ei tāvana nō Pīraʻe. Matahiti atoʻa teie i haʻamata ai ʻōna i roto i te oraraʻa poritita. Matahiti 1978, riro mai nei ʻoia ei mero ʻāpoʻoraʻa rahi, mau atoʻa mai nei te tiʻaraʻa ʻiriti ture e toʻofā. ʻO ʻōna anaʻe te taʻata Tahiti tei mau mai na te tiʻaraʻa faʻatere hau nui, piri te 20 matahiti tōna faʻatereraʻa mai i te fenua. Terā mai hoa here mā, tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini i teie nei pō, Peretiteni Gaston Flosse, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai i teie ahiahi nei. Maata, ʻia ora na, hoa here mā, ʻia ora na i te aroha nō te Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie ruʻi. Nā ʻō tāua i te parau e 50 matahiti, piri te 60 matahiti i roto i te oraraʻa poritita, ʻaita e rohirohi ra te upoʻo, te tino rā terā e rohirohi ra, te tumu ïa, vaiiho ai. ʻOia, te reira iho ā, te upoʻo ʻaita hōʻē e fifi, rauruʻi noa te māʻa, te turi, ʻaore, mea te itoito noa ra vau, e terā rā hinaʻaro vau hou vau e piʻihia mai ai, ʻia ineine pauroa te ʻohipa, tōʻu oraraʻa, e tāʻu vahine ʻua oti te faʻanahohia, te tahi atu ʻua oti, tē toe nei te parau o tā tātou pupu poritita, ʻia ineine atoʻa, ʻeiaha te mea e reva atu ai au, e ʻere e taputo ai, ʻo vai te peretiteni, ʻia ineine te reira, ʻia haʻa atu ā te ʻāmuitahiraʻa o te Nūnaʻa Māʻohi. Nō te mea, e e pupu poritita tītauhia te reira, roto i te oraraʻa poritita o tō tātou fenua, tāna mau arataʻiraʻa, te ʻēʻa atoʻa, tāna e faʻaineine nei nō ananahi, ʻia tāpeʻahia iho ā te reira e tiʻa. Peretiteni, ʻua faʻaroʻo-atoʻa-hia i te pāpeʻepeʻe nei i roto i terā vovoraʻa manaʻo tā ʻoe, haʻapurorohia i tā tātou nei faʻanahoraʻa Tahua Natirara Tino TV, ʻua ʻitehia, ʻua haʻamata te tahi mau tiʻa i te uiui, e horo atoʻa rātou, tē ʻitehia ra te parau te vahine, tē ʻite-atoʻa-hia ra te parau te tāne, tā ʻoe hiʻoraʻa, ʻoe tē arataʻi mai nei te oraraʻa poritita, mea au aʻe te vahine, mea au aʻe te tāne. Te papa ture o te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, mea huru ʻetaʻeta riʻi ʻōna, ʻōpanihia i te peretiteni e faʻatere ra i te pupu, e nāna e arataʻi te māʻitiraʻa o te hōʻē peretiteni ʻāpī. E faʻatea ʻōna e tuʻu te hōʻē taʻata ʻē, teie ïa ʻo Bruno Sandras, e nāna e faʻatere i te reira tauiraʻa. E parau mai teie poʻipoʻi ʻua uihia, ʻua hinaʻaro atoʻa ʻoe, e parau mai ei taʻata vata, te reira te mea faufaʻa roa, te reira e fārereiraʻa i te huiraʻatira, terā te poritita rahi, te arataʻiraʻa te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, e te faʻanahoraʻa i te mau tāpura ʻohipa, te rēniraʻa, te tereraʻa o te pupu, e tae roa mai i teie mahana, noa atu mai te mea te tahi taime, ʻua haere tomo riʻi te pahī, e tē vai ra iho te hōʻē tau, tē hoʻi faʻahou mai nei. I teie mahana, nehenehe e parau, muri aʻe i te fifi o te fārereihia e te ʻāmuitahiraʻa roto i teie mau māʻitiraʻa i maʻiri aʻe nei, i manaʻo vau tō mau pupu poritita atoʻa, i teie mahana, tē maʻa atu ra e tē haʻamata ra te ʻāmuitahiraʻa i te tere faʻahou i tōna tere mātauhia. Roto terā oraraʻa poritita tā ʻoe i arataʻi mai ra, Periti, 60 matahiti, ʻua ʻite-atoʻa-hia te ʻaroraʻa autonomie, ʻaroraʻa atoʻa o te tiʻamāraʻa, tā ʻoe, e aha te mea tā ʻoe e vaiiho mai i roto i terā peretiteni arataʻi te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi ananahi? Hou terā autonomie, tē vai ra terā faʻatereraʻa fenua nā Farāni. Pātata hōʻē tenete tō rātou faʻatereraʻa i tō tātou fenua, e tae mai teie mau matahiti 70 e 80, i reira te ōraʻa vau roto i te faʻatereraʻa o te reira tau, toʻono mātou, māʻitihia mātou e te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua, e te peretiteni o te tōmitera teitei. E ʻua parauhia mai iāʻu, ʻua ʻite ʻoe mai te mea hinaʻaro, ʻite ʻoe hinaʻaro ʻia peʻapeʻa ʻoutou, parau noa ʻoe, oui, monsieur le gouverneur, oui, monsieur le gouverneur. Nāna e faʻaoti i te mau mea atoʻa. ʻUa oti te reira tau. E ʻua manaʻo vau iāʻu e taui, e nāfea rā. Haere fārerei, e nā rātou e arataʻi mai, nō te mea, ʻaita e puta e nehenehe e parau mai ia tātou, e terā te huru o te faʻatere o te hōʻē autonomie, terā te huru o te faʻatere o te, ʻaita, nā mātou iho ā i patu i teie autonomie tā tātou, ʻia ʻai te huru o te nūnaʻa o tō tātou fenua, ʻia ʻai te huru o tō tātou fenua, tōna puraraʻa i niʻa i te moana Pātitifā, e nehenehe e parau i mau ai ʻoia, e 40 matahiti, ʻaita e fifi te parau nō te ture, fifi hōʻē tau, nō te taʻata faʻatere i te fenua. Terā rā, ʻua hope te tau, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o te autonomie o tā te papa ture a te Repupirita Farāni i faʻataʻa. Terā te hopeʻaraʻa o te autonomie, e nāfea? Faʻaea noa tātou i ʻō, ʻo tohe tātou, ʻaore rā haere i mua. Nūnaʻa haere tātou i mua, e? Nō reira. Peretiteni, e aha te mea tā ʻoe e moemoeā ra, nō tō ʻoe fenua, nō tō ʻoe nūnaʻa? Hōʻē papa ture ʻo tei hōroʻa mai i te hōʻē huru tiʻamāraʻa, e mea terā rā ʻia vai ʻāmui noa e te hau farāni. ʻEiaha rā e hōʻē roa mai tā tātou e ʻite nei i teie mahana, terā rā eʻita tā tātou e nehenehe e tāpū i te taura tāʻumu ia tātou e ʻo Farāni, ia te mau taʻata e parau, haere tātou i te tiʻamāraʻa, e aha te moni? Fenua moni tātou, tei hea te reira ʻāpoʻo moni, ā? ʻAita te reira. Teie nei, i roto i terā mau tiʻa e hinaʻaro ra e rave i terā tiʻaraʻa tō ʻoe, tē vai atoʻa ra terā feruriraʻa a te pupu? Tei roto ia rātou terā feruriraʻa e. Nā, e ʻāpeʻe vau iāna, nō te mea tē itoito noa ra, e nehenehe vau, ʻua haere vau i rāpae i tōʻu piha tōroʻa, ʻua faʻaineine au hōʻē piha, faʻaineine au i tōna piha, e haere noa ia vau i te mau mahana atoʻa i ʻō, e ʻāpeʻe iāna, e arataʻi iāna, ʻia moʻe vau, tei hea i te rūʻau nei, oti, ʻua taʻa iāna nā hea, e aha te pahina, e aha te rēni tereraʻa o te pahi, te reira te fifi o tō tātou fenua i teie mahana. ʻAita tātou i te haere tiʻa nei tātou i hea, te parau nei, te parau nō terā mau niuniu nā roto, roto i miti, terā ʻohipa, e ʻere te reira, e aha tā te nūnaʻa hinaʻaro, te māʻa, ā? ʻIa māmā te hoʻo o te māʻa, ʻia ʻohipahia te mau pāpā, ʻia haʻamaitaʻihia tō rātou mau fare, tō rātou mau oraraʻa, ʻia tauturuhia te parau o te veve i roto i tō tātou fenua. Haʻamanaʻo i terā ʻāfata veve tā tātou RST, i patuhia e mātou, matahiti 1995, auē, roaʻa ai terā moni rūʻau, e ʻere ānei, pāpā mā, māmā mā, 16,000 i te ʻāvaʻe mai terā ra tau. E te tano ʻoia parau mau, te amuamu ra ʻoutou te faʻaroʻo noa ra vau. ʻIa fānaʻohia i niʻa i te 20,000 tārā, te reira rā. Te reira te fā. Peretiteni, māuruuru maitaʻi i te hōroʻaraʻa mai i terā mau manaʻo, tē taʻa noa atu ra vau tō tāua itoito, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i te poroʻi tā tāua, ʻaita atu e poroʻi, ʻaita atu e peretiteni. E hinaʻaro e faʻaʻite atu iā ʻoe tōʻu māuruuru, ʻia fārerei vau iā ʻoe. Māuruuru maitaʻi peretiteni i te ʻāmuiraʻa mai i teie pō. Terā hoa here mā, tā tātou i ʻite mai ra i teie uiuiraʻa manaʻo, haʻamanaʻo i teie pō, 5 miniti maʻiri i te hora 8, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē i te peretiteni tē arataʻi mai nei tō tātou nei fenua, ʻoia hoʻi ia Gaston Flosse tāne, mai te fenua maʻareva, haere roa i te aoraʻi Bourbon, faʻanahoraʻa taʻa ʻē tā ʻoutou i mātaʻitaʻi mai i tā tātou nei ʻāfata teata Tino TV. Roto nā tātou i te oraraʻa poritita, haere tātou i Tāpōnē, i roto ā i te rururaʻa a te mau hau, niuhia i te mau uraʻa a te mau fenua Pātitifā, fāiau atoʻa ra i tā rātou mau ʻōpuaraʻa. ʻIa tupu ā te faʻaauraʻa Tāpōnē o tātou, tautoʻoraʻa ia a te peretiteni Moetai Brotherson, tā tātou e hiʻo mai, mau hōhoʻa tāvirihia mai Vaitiare Nautaha. Hōʻē noa taime tō Pōrīnetia fānaʻoraʻa i te turu a Tāpōnē nō te faʻahororaʻa pōpō, 100 tiʻahapa rahiraʻa o rātou tei fānaʻo. Teie mahana tē hinaʻaro atoʻa nei te peretiteni e haʻafaufaʻa i te ʻaru tei mareva. ʻIa faʻatupuhia te tahi mau ʻōpuaraʻa tātou e te fenua Tāpōnē, i roto ānei i te parau nō te ʻaru tei mareva, i roto ānei i te parau nō te mau ito ʻāpī, te parau nō te haʻapataraʻa iʻa. ʻUa ʻaravihi te fenua Tāpōnē i roto i terā tuhaʻa, nehenehe atoʻa rātou e tauturu ia tātou. Faʻaauraʻa o tāna atoʻa e manaʻo ra nō te ea, fānaʻohia mai te tahi atu mau motu nō Pātitifā. Tē vai ra tā rātou rāveʻa nō te paturaʻa te tahi mau fare maʻi i roto hōʻē ārea, hōʻē hepetoma, e ʻua patuhia te fare maʻi, e ʻua faʻatupuhia terā i te fenua nō Palau, e pēnei aʻe e tano atoʻa e ʻāfaʻi mai iō tātou nei, i roto hoʻi ra te mau taʻamotu ātea. 16 tiʻa o te tuatāpapa i te mau tumu parau te fā te Palm 10, ʻo te hōʻēraʻa ia. Terā mai roto atoʻa i tā tātou mau tumu parau nō te ʻeheʻehe nei, ʻua maraʻa te faufaʻa Pōrīnetia i te matahiti maʻiri 706 miria. Tātararaʻa teie mai roto mai te pū numera a te hau e toru, ISPF, IEOM, AFD, mau hiʻopoʻaraʻa tā rātou e hiʻo pāʻatoʻa nei i te tuhaʻa o te tāpihoʻoraʻa, te hoʻoraʻa atoʻa e ravehia ra i te mau ʻutuāfare, haʻapāpūraʻa huru atu faʻaineinehia mai ra Rahau Mahaʻa, a Tena Milcam. E 706 mīria te faufaʻa e noaʻahia mai e te fenua nei nō roto mai te pū numeraraʻa te ISPF i te matahiti 2023, mai te mea ʻua topa riʻi te hoʻo o te oraraʻa, ʻua maraʻa i te pae nō te tapihoʻoraʻa poe e te ravaʻai. Hōʻē tuhaʻa o tei matara maitaʻi, ʻoia hoʻi te fāriʻiraʻa rātere i te fenua nei. I te pae nō te fāriʻiraʻa rātere i te matahiti 2023 ra, ʻua ʻitehia hōʻē maraʻaraʻa faʻahiahia. Piri i te 260,000 rātere tei tae mai i te fenua nei. ʻIa taiʻohia te ʻāpī i roaʻa mai, tei niʻa i te fāito 100 mīria toata. De 100 milliards de francs. Te mea e tano e tāpeʻa i roto i te mau nūmera, ʻua ʻitehia te faufaʻa i te pae o te fāriʻiraʻa rātere i ō tātou nei, te mau faufaʻa atoʻa nō roto mai te mau taiete, te tahi tururaʻa pāpū atoʻa o tei ʻitehia i te pae o te tēpūraʻa rave ʻohipa. Matahiti maitaʻi roa ʻia faʻaauhia i teie ʻōmuaraʻa matahiti. Et puis du côté des... ʻIa hiʻohia te mau nūmera i te pae o te taʻata i roto i tōna oraraʻa, ʻua maraʻa te parau hoʻo nō te mau nohoraʻa, e te mea i ʻitehia, e iti mai ia te aniraʻa nō te tārahu atu i te fare moni. Des particuliers. Maraʻa i te pae o te nohoraʻa, i roto i te parau nō te tārahuraʻa i te moni, e noa atu ā teie maraʻaraʻa, e aha tā te nūnaʻa i tāpeʻa mai i roto i tōna oraraʻa? Taʻu manaʻo, ʻaita hōʻē ʻohipa i taui ā, taʻu mā tō tātou vāhi ʻāiʻa, mea māʻa, mea moni, parau roa nō te māʻa, e te pepe nō te ʻahu, nehenehe paʻi ia tātou haʻaʻore atu i te ʻahu, te māʻa rā, mea moni roa te māʻa. Te tiʻaturiraʻa, ʻia tāmau noa te tereraʻa faufaʻa i te maraʻa, nō te maitaʻi hoʻi ia o te huiraʻatira. Terā mai te tuhaʻa o te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, haere tātou i Teahupoʻo, ʻua ʻāvarihia te vāhi i teie pāpaʻi nei i muri aʻe i te mau haʻamaitaʻiraʻa o tei ravehia, 493 mirioni faufaʻa faʻataʻahia, hui mana o te fenua, tō te ʻoire, tō te hau farāni tei tiʻa atu, nā reira atoʻa tō tātou nei pāpaʻi veʻa Jessica Doucet. Rave rahi matahiti i te tiaʻiraʻa, i teie mahana e fānaʻo te huiraʻatira nō Teahupoʻo i te hōʻē uāhu pāpū. I ʻō nei, 50 mau tāʻamuraʻa i faʻataʻahia nō te mau poti, ʻua haʻamaitaʻi atoʻahia te mau tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, tāmaumau atoʻahia te mau pou mōrī, ʻohipa ʻāpī rā, te fare tītōraʻa mōrī ia, ʻōhie noa ia te ʻohipa. Mea ʻoaʻoa mātou, ʻua noho mai te tā mātou tītōraʻa māsū tuʻa teie nei, essence pauroa, e te tō rā pae horohā nō tā rātou pītō nā niʻa i te pereʻoʻo haere roa tarawa, teie nei pauroa. Tāpura haʻamāuʻaraʻa piri i te 500 mirioni farāne, 70 i niʻa i te hānere amohia i te hau nui e te toeʻa nā te fenua, e pāhono teie mau paturaʻa i te aniraʻa a te huiraʻatira e aha noa ra. Le premier, c'est la... Te fā mātāmua, te haʻafaufaʻaraʻa ia i te parau nō te faʻatāmaʻaraʻa i te huiraʻatira, i te mea e rahi te mau taʻata tāiʻa e faʻaʻohipa nei i teie uāhu. ʻUa faʻarahihia te vāhi tāʻamuraʻa poti. Te piti, te haʻafaufaʻaraʻa ia i te fāriʻiraʻa rātere, teie atoʻa te hōʻē ʻimiraʻa pāpū i teie tuhaʻa ʻoire. E te toru o te fā, ʻoia ia te tupu maitaʻiraʻa o te heiva nui nō te tūʻaro. I ʻō nei te mau poti e tiʻi mai ai, ʻaore rā e faʻahoʻi mai ai te taʻata. Mai te taiʻo 18 nō Tiurai, nā te tōmite Paris 2024 e tiʻaʻau i teie vāhi, i te roaraʻa nō te heiva nui i Teahupoʻo, e mea faʻature te tomoraʻa. Tous les bateaux des Jeux, tous les jet skis aussi vont être tous les soirs. Te taʻatoʻaraʻa o tā mātou mau poti e jet ski e vaihohia ai i te mau pō atoʻa. ʻUa faʻataʻa-atoʻa-hia te tahi mau tāʻamuraʻa nō te huiraʻatira nō te fenua ʻAihere. E mea faʻature teie vāhi. E hiʻopoʻahia te mau taʻata mai te tomoraʻa iho ā o teie vāhi, e faʻataʻa-atoʻa-hia te tahi tiʻa ārai i niʻa i te moana. E nā te mūtoʻi farāni e hiʻopoʻa i niʻa i te moana, hōʻē atoʻa pupu tei faʻataʻahia i niʻa i te fenua. Des deux côtés, vous avez d'une part la brigade nautique de la gendarmerie et d'autre part une brigade terrestre gendarmerie. I te 10 nō ʻātete e faʻahoʻihia te tiʻaʻauraʻa nō teie uāhu i te ʻoire, i taua taime e fānaʻo te huiraʻatira i teie vāhi mai tā rātou e hinaʻaro, 6000 taʻata e tiaʻihia nei i Teahupoʻo nō te heiva nui nō te faʻaheʻe. Terā, vaiiho tātou ia Teahupoʻo, hoʻi mai tātou i Papeʻete, te 219 rahiraʻa piahi tei manuia nei tā rātou parau tūʻite baccalauréat, e ʻua roaʻa atoʻa ia rātou te nota teitei i rotopū ia rātou 39 tei haʻamāuruuruhia e te tōmite hiʻopoʻa, ʻaroʻa faʻafetiʻaraʻa o tei tupu, te pāpaʻi nei te ʻāpoʻoraʻa rahi Esther Parot-Cordet, Valentine Vassel. Hōʻonahia te taime o teie mau piahi i te tuʻuraʻa i tō rātou pūai i niʻa i tā rātou hiʻopoʻaraʻa parau tūʻite tuarua nui. ʻUa matara te ʻūputa o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō rātou. ʻUa mau mai iāʻu te faito teitei e te haʻamāuruururaʻa a te tōmite hiʻopoʻa. Māuruuru roa vau i teie tītauraʻa. E mahana ʻoaʻoa atoʻa teie nō te mau ʻorometua haʻapiʻi e nō te mau metua. Parau noa vau iāna tītau nō terā papier bac, mea e te ʻō manaʻo te tītau ra ʻōna haere terā, haere roa nei terā félicitations du, e très bien, e te ʻō manaʻo e, mea ʻoaʻoa roa nāʻu. E mea faʻahiahia, e mea teʻoteʻo atoʻa nōʻu i te taeraʻa mai nei. Māuruuru i te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te fenua i te tītauraʻa mai iā mātou, nō te hōroʻa mai terā ō, e mea ʻoaʻoa roa vau teie mahana. Nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te faʻatere hau, nō te haʻapiʻiraʻa, tei roto i teie mau piahi te mau faʻatere nō te arataʻi iā Pōrīnetia ananahi. E haʻamata te haʻapiʻi iā ʻoutou, ʻia nehenehe mātou e tiʻaturi ē, tē vai ra tō muri mai mātou nō te haere mai, e mono ia mātou. Terā rā, e tiʻa ia tātou ʻia faʻahotu tō tātou nei fenua, ā, mā te faʻahotu te tahi mau tuhaʻa, te parau ānei nō te tautai, nō te ravaʻai, te parau ānei nō tō tātou nei fāriʻiraʻa i te mau manihini. E taʻahiraʻa mātāmua noa te parau-tūʻite tuarua nui, te baccalauréat nō teie mau piahi faito teitei. ʻUa noho tō rātou mau pārahiraʻa nō te tomo i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa teitei i Tahiti nei, i Farāni, i Kanata, i ʻAuteraria, haere roa i Marite. Terā mai, hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau i ʻōpani roa i tā tātou nei veʻa faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie pō mahana piti nei, roto maʻa te miti, tā tātou veʻa reo farāni, arataʻihia te reira e Emma Mathieu, e fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini i teie nei pō, Peretiteni Gaston Flosse nō ʻō nei, ananahi pō ā tātou e fārerei faʻahou atu e maitaʻi parahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.